Polres Pematang Siantar manangkup 14,5 kilo ramba ni sibolis, rap dohot opat halak tarsangka. Na opat on ditangkup sian inganan na marimbar jala nuaeng nunga dihurung di Polres Pematang Siantar. Mulana i jumolo do ditangkup polisi sada tersangka na marinisial CS marumur 21 taon, pangisi ni Kecamatan Siantar Timur di ari Rabu tanggal 14 na salpu di Jalan Sutomo Pematang Siantar. Sian si CS adong do dapot ni polisi sabal ramba ni sibolis. Sian hatorangan ni si CS, marsogot na i ditangkup polisi ma muse si MR manang si Arthur sian Jalan Sudirman, Kota Pematang Siantar. Hatiha i dijujur ibana do na adong dibunihon ibana ramba ni sibolis di jabuna, jala sian jabuna dapot ni polisi do 12 bal ramba ni sibolis. Sian hatorangan ni na dua i dipaboa ma na dituhor halak i ramba ni sibolis sian dua halak panggadis ramba ni sibolis, na marinisial DM dohot AL. Dung i ditangkup polisi ma muse DM sian Jalan Sutomo di ari Kamis na i, jala laos sadari i do muse ditangkup polisi si AL sian Jalan Mahoni di Kabupaten Simalungun. Ada beberapa orang, ya, Rosbi Fajar Silalahi, Doni Manahan Manurung, Mangatur Paber Rajagukguk, dan juga Arianto Lase. Arianto Lase. Itulah beberapa orang yang berperan dalam kejahatan tindak pidana ganja ini. 14.500 gram, ya? Ya, 14.500 gram. Ancamannya minimal 6 tahun, maksimal 20 tahun. Tu na opat halak i diampehon polisi do pasal 114 ayat 2 dohot pasal 111 ayat 2 juncto pasal 132 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 taon 2009, jala marhite pasal i terancam do na opat i diuhum pidana mate manang diuhum hurungan 20 taon. Sian Siantar, Toba TV mambaritahon.